Nu poco, capiscimi? Portalo a vedere là come avete preparato tutta la situazione. Eh. Stiamo pregando con me. Fallo, fallo compagnia, non ci faccio. Stiamo pregando. Andate, andate. Ce ne andiamo, ce ne andiamo. Tutto a posto? Tutto a posto? Tutto bene, Dani. Tutto bene, Dani. Donna Rovi, cioè, ma io Sei pronto? Sei pronto? Mo ce le arisci, dici che può cantare. Pagatini. Vai, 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 vai. Ha solo da bottare. Ma quella buona? A bottare. Ce le arisci. Tony, volevi Vai, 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 vai. No, ha solo da bottare. Ma quella buona? La botta così. Ce le arisci o non ce le arisci? Oh, Beghi. Vai, vai, vai. Eh, vai giù. Eh, Tonino, vai giù. sta Gianni che vi vuole dire una cosa. Come metto paura? Dici, ma, E mi ha dice una cosa mi fai stare, cioè, è dopo 3 ore, mi chiami, dimmi, che vuoi dimmi? non ti mettere paura, mica ti metti paura. Sono una paura. Ma mica ti stai mettendo paura. Vai giù, metto paura nessuno. Cambia ricere, Giovanni, ja, parla, fammi. Tony, volessi... E parla, fammi presto. Lo stai dicendo, Tony? E ti amo, Tony, ti vai. levo emozionano, Tony. Ma va. Dici, Tonino, volessi dire... E se no la data quando ha sparato. Ah? Dai con coraggio. Io ma fatto. vuoi sfurnare? A chi? Gli ha cantato. Ah. Tonino. E allora? Tony, ve lo La volevo dire. sta la sta la... Ma sta ma che stai dicendo? Fammi capire. Danilo! Ah, vieni a qua, non faccio Pure, ce l'hai. che è Ma successo? fammi, io non capisco niente qua, ja. Vanno sempre e femmine, non ci sta niente da fare qua. Abbraccio. Ma vi spiego subito io, Tonino. Finalmente, dai. Poiché a voi vi piacciono tante canzoni classiche napolitane. Ah, giusto, sì. E siccome Giovanni tiene una bella vocella. Ma chi? Giovanni. Giovanni, tu che... Ah? Tu, io non lo sapevo, dipende che Giovanni che... Ehi, stasera, stasera. Che cosa? Ma che posso fare? Ma può cantare la canzone stasera? No, dai. Ma come tu? Tu niente di meno che cantare in un mondo. Tu sai specialmente che hai proprio una vocazza per canzone. Ah, te sì! Te sì! Ah, te sì! Ecco! No, non mi sono contento! E allora me la fai sentire sta canzone? Dai. Attenzione, e vai, fammela sentire. Ah, te sì! Tu stasera! Sfurna! Ma siete per scendere dopo male! Stanno troppi fossi, ma che è qua? E allora ci siamo, sull'inno nuovo. Danilo, se tu vieni qua, per incoraggiarlo un poco, facciamo finta che siamo a Sanremo. Un attimo. Facciamo finta Che siamo a Sanremo. Siamo a Sanremo, eh. Sì, pronto? Un attimo solo. Facciamo fa. Ma che bella io ti presento. Fatti poco là però, vai. Faccelo vedere a Tony. Faccia favore. Che tu hai fatto? Eh! O tieni. A Tony! Faccelo vedere che ho fatto. Eh! O tieni. Mocca! Anzi, e se vuoi, faccelo sentire poco poco. A Tony! Andate a fermo! E che fa? Ma ti scorda! Non può fare. Voglio fare! La già fai io. Fallo tu! Uè, faccio pure più bella figura di te. Mannaggia allora! Perché prima cosa, sono più sicco di te. Ho ragione! Sono più guaglione di te. E che stavo ragione? Io ho fatto mio. Eh! Partendo stomaco. Ma arrivo in bietta e mi esce per bocca. Vuoi vedere? Che te l'hai? Vuoi vedere? Oh, vita! Tu! E che se l'ho fatta nascere? E che ti credi? Non se l'ho fatta nascere! T'ha già presentato? Mettiti qua e non ti muovere proprio. Sì! Facciamo finta che siamo a Sanremo. Ora me! Io ti presento e ti cambio pure il nome. Ma caglio no! Signore e signori, buonasera a tutti! Siamo qui al parco dell'Ariston di Oh, Sanremo! Marco dell'Ariston, so chi! So chi, Tony! La spettacolo di amico! E ti cambio pure un nome! Signore e signori, buonasera, siamo qui al parco dell'Ariston Bravo. di Sanremo per presentare un grandissimo Un artista! grandissimo artista, Tony, so chi! Hai capito, Tony? Gianni! So chi, va! Ti chiamo io! Sì! Signore e signori, buonasera a tutti, siamo qui al parco dell'Ariston Sanremo per presentare un grandissimo artista! Un grandissimo! Fermata! Un artista americano! Che cantanti se li mangia! È molto aggressivo! Signore, è qui con noi! Jack! Fratello! Yeah, yeah. Pazziacci da tutto quanto è nato, faccia Ma no! Ma sotto, Ma dai! ti chiamo Dai! Figlio cane, dai! Ma dove? Ma ne vieni qua! Ma non sta! Ma dove? Jack, oh Jack! Jack! Come si chiama cane? Jack! Jack, sei tu! Mamma, mamma! Allora, a me. Jack, sei tu! E come chiama Jackie? E come ti già chiamato? Foffi! La cantata sta canzone! Voglio cantare! L'hai buttata nella base! Ha buttato la base a proposito! Sì, posso poter cantare! Che si tiene 19 anni! Oh, Viene qualcosa per sentire che se ne accorge! io l'altro ero in un bar che non fai! Hai fatto! Ma presto, va! Non rimosca sta mezza cosa, senza offesa! Eccolo! Fai! Fai! Ah, fai schifo tu la radio! Fa niente, va! E te lo contino, dì! Sei pronto? Vai, vai! Arrotamo! Giù. Senza offesa! Sei pronto? Sì, ma ci siamo, omenaggia. Sì, dai, dai, dai. Tony, canto per voi! Chiaro, no, Volete sapere che vi canto? O sole mio! Non era un sole mio. Bravo! Ma un attimo su! Non facciamo brutte figure! Ma guarda mo! Ma canti dal vivo! E che canta che è morti? Canta la voce tu! Ma voce mi metta a Signore e signori dal Festival di Sanremo, Foffi No! Ti parla? ci canterà O Sole Mio! Bravo, re, bravo! Che bella cosa, che bella cosa, cosa. Che bella cosa, una giornata Notte sole, un'aria serena. dopo una tempesta e l'aria fresca pare già una festa che bella cosa una giornata Notte sole, ma nato sole, io bella in me. oh, sole mio. Ah, com'è bella stagione, senza lampo, senza tuono, senza vento a camminare. Ma di Hai rubato la faccellina! Capisci la bella! Ha mazziato qua! Complimenti. È contento! Ma io, Bravo. Ma voi venite da io non voglio sapere niente! No! Me ne vado! Tu sei soltanto stasera. Ti permetto solo la rabbia amore. Ma io sai che ti compri. Ma guardate un poco cane. È meglio che me ne vado a parte. Io vado a vedere di là cosa avete preparato. Ma voi venite da Vi raggiungo subito dopo. Stavo proprio lì. Signore, avete visto come ho combinato? Ma non volete! Chi? Le non mi dire! Bravo, andiamo signore! Andiamo, La campagna andiamo. bravo! Andiamo. Ma come dove? Si compagni? Hanno preparato buono, eh, Hanno Salvatore? fatto un bello servizio. Hanno fatto proprio un bello... fammi un piacere. Ancora un posto di lavoro e non è perdere tempo. Sì, perché ci prepara pure per i sigaretti. Qualsiasi cosa mi chiama. Non ti preoccupare, ci sentiamo per telefono, Salvatore. Ci vediamo più tardi allora. Ci vediamo più